Naaiv zanc yie mbuo nzaaux ga'naaiv daaih guangc, nzaaux benx hlieqv lo haaix, yangh tieqc lo haaix, caux dorh mingh guangc. Ih zanc naaiv yie mbuo nzaaux daaih ndui jienv naaiv, jangx mv jangx ziux jienv. Zanc yie mbuo dorh mingh guangc aqv. Mi'aqv loh, dorh yangh tieqc mingh guangc aqv. Yangh tieqc lo haaix, dorh nzaaux lo haaix, ga'naaiv fangv ga'naaiv longx lo haaix. Mi'aqv loh, dorh jienv ga'naaiv mingh guangc aqv. Dorh ga'naaiv mingh guangc. Maaih deix maaic, maaih deix guangc. Ga'naaiv yangh tieqc lo haaix, deix naaic daaih mingh maaic. Maaih deix ga'naaiv huv hlieqv lo haaix guangc. Naaiv deix dangh mangc gaax. Yie mbuo daaih loh, daaih taux maengx ndaamv-jauv daaih loh. Taux maengx ndaamv-jauv daaih mv go. Yie naaiv mingh mv nangc go taux. Mv deix naaiv apartment, deix ziangh maaih ndau kungx jangv ga'naaiv. Deix norm dorngx ninh mbuo zoux jienv naaiv, ninh mbuo zoux youh zaamc, zoux norm youh zaamc jienv naaiv. Janx-Indie, Janx-Indie benx kuh yiem lorqc, zoux youh zaamc zoux naaiv. Hlo nyei, zoux hlo nyei naaiv. Mangc gaax zoux duqv yaauc dingc, jauv yaac hlo dingc. Coming soon nor, ninh gorngv. Taux loh, yiem ndau norm dorngx naaiv. Taux norm dorngx naaiv, naaiv zanc mangc jienv biauv naaiv. Mangc jienv biauv dongh naaiv zanc, naaiv zanc ninh mbuo cie njiapc njiapc nyei naaiv. Dorh daaih guangc naaiv oc, yie mbuo. Dorh deix ga'naaiv cuotv naaiv mi'aqv liuz, dorh deix mingh ndiev ganh norm, ganh norm dorngx ndiev maengx. Dorh mingh maaic ndiev maengx ganh norm dorngx. Liuz, You know your uncle wants to get rid of the boat. Dorngx gauh hlo jangv norm naaic benx city nyei, hungh jaa nyei dorngx. Ganh norm nor mingh nor ganh norm dorngx benx naaiv wuov, lengc jeiv nyei dorngx. Dongh norm loh, yie mbuo ih zanc bieqc dongh norm. Haaix nyungc yaac longc nzengc aqv norm naaiv. Mangc gaax guangc ga'naaiv. Guangc ga'naaiv, hnyouv ga'naaiv. Camv ga'naaiv maaic can lo haaix. Naaiv ninh mbuo guangc meadow nyei dorngx nyei naaiv. Camv gau lorqc naaiv, daaih guangc haaix nyungc yaac guangc, guangc nzengc naaiv, haaix nyungc yaac guangc. Guangc camv gau naaiv. Guangc naaiv longx gau naaiv heuc recycle center yiem naaiv. Jangx yaac lorqc norm naaiv yiem yie mbuo ndau daaih mv go. Yietc i norm dongc. Gorngv mingh huaav nor, biaa juqv norm dongc nyei dorngx maaih norm nor. Hnangv nor naaiv i norm dongc hnangv. Laengz zingh oc nyei. Yie mbuo daaih taux naaiv, daaih taux naaiv naaiv, mbatc mbiauh yangh ndoqv yiem naaiv. Bungx kuv diux bungx jienv naaiv, mv baac nyatv kuv hetv jienv naaiv bungx. Naaiv daaih mbatc baa nzei, baa nzei nor, ninh mbuo heuc baa nzei nyei dorngx. Ok, nor laengz zingh oc. Hnangv nor nyei mbaih. Taux naaiv lauh deix mv gaengh buatc dongz. Diuv diuh gan bungx jienv naaiv yaac jangv dongz nzunc mi'aqv lorqc, mv baac mv buatc, mv gaengh gengh nyanc benx. Liuz yie faaux jienv maengx mangc gaax yunh mbuo. Mv diuh hietv jienv naaiv mv gaengh buatc dongz. Diuh yie naaiv, yie faaux jienv meih mangc gaax haaix gorngv ninh mbuo mbiauz nyanc nyei ninh mbuo duqv dauh daaih nor. Liuz yie mingh mangc daaih mangc gaax ninh mbuo hnangv nor. Naaiv zinh ndaangc yie mbuo daaih mbatc yiem hnangv maengx bung wuov, yiem hnangv maengx bung jouh ndiev naaic, yie mbuo zinh ndaangc daaih mbatc manv daaih lauh mbiauz yangh naaic se mbiauz yangh mbiauz sopv baav nzei naaic, daaih nyanc camv gauh lorqc. Ih hnaangx yie kov daaih naaiv dauh nzunc hnangv. Yie lauh haaix taux loh naaiv, nziex 20 lengh hnyangx mv baac lorqc. Liuz nor, hnoi kov daaih dauh nzunc hnangv. Ndiangx mangc gaax. Naaiv ga'ndiev ziangh gorn naaiv maaih mbiauz lorqc naaiv. Lauh haic m'daaih naaiv, nyungc mbiauz yaac maaih nyei, ninh mbuo qiemx maengx, wuov ninh mbuo gorngv jienv sai wuov, ninh mbuo gorngv jienv nyei. Maaih mbiauz ndaauv, mbiauz baeqc, haaix nyungc mbiauz yaac maaih nzoih nzengc aqv naaiv. Mv nyanc hnangv nyanc nor daaih duqv daaih lorqc, duqv mbu'ziex dauh mi'aqv. O, duqv dauh daaih loh aqv. Duqv dauh i dauh niaa, dongh wuov nyungc mbiauz orqc. Dongh ga'naaiv heuc haaix nyungc cuauh nor maiv gorngv. Naaiv ganh nyungc. O, dauh ganh nyungc. Ganh nyungc mbiauz camv gorx orqc nyungc. Wuov jiex maaih janx yiem, i dauh buo dauh janx wuov jiex. Dauh yiem huaav go gauh, maaih i dauh yiem ndau, naaiv deix i dauh yiem ndau. Norm norm mangc zungv mv buatc ninh mbuo. Zinh ndaangc yie mbuo daaih naaiv mbatc maan dingc lorqc ga'sie. Mbiauz yaangh daaih ken jienv guqv guqv nyei mingh ziex dauh ga'sie hlo dingc lorqc. Mbiauz wuov, aav, naaiv nziex hnangv norm baac lorqc. Naaiv ganh naaic jorm benx mbiauz yaangh nyanc nor, ziangh hoc nor jorm nyei, nyutc za'gengh zengv jorm nyei naaiv nyanc aqv. Naaiv yaac wuom hlo gauh yauc gauh lorqc. Hnangv nor laengz zingh daaih mangc jiex mingh wuov douc. Zanc diuh jauv naaiv yiem ndau douz-njapc wuov, 165 wuov diuh jauv highway yiem naaiv lorqc. Mbuo daaih naaiv wuom-njoqc naaiv lorqc, ndau ninh mbuo heuc douz-njapc wuov. Janx naaiv jienv sai jienv maengx maaih ziex nyungc ziex nyungc mbiauz lorqc, camv gorx lorqc, mv baac ih hnoi naaiv gengh taux nyanc nyei ziangh hoc mv buatc maaih. Hnangv nor laengz zingh. Yiem maengx ndiangx-lomc wuov deix dorngx, maengx deix dorngx naaic maaih wuov, ninh heuc Janx-Biaux Lai nor, maaih camv gorx nor. Mv duqv mingh gaeqv. Diex hnoi daaih daaih gaeqv, mbuo haaix dauh nyanc nor daaih gaeqv maah. Ok, nor laengz zingh oc. Naaiv yie gaeqv diuh, diuh lai naaiv. Diuh naaiv maiv hiuv duqv heuc hnyouv lai mv bei kuv, mv diuh yaac kuv gauh lorqc naaiv. Nyanc kuv gauh daaih lai, lai maeng. Nyanc kuv gauh lorqc naaiv. Baac maiv mienh, baac mienh gaeqv mbu'ziex. Yie gaeqv deix daaih dorh jienv nzueic mingh daaih cauv nyanc mangc gaax. Naaiv kuv gauh lorqc mangc buatc. O, nzueic gauh naaiv ga'sie. Nzueic gauh lorqc naaiv. Zungv yaac kuv. Ninh duqv hnangv deix nor, hnangv deix aqv. Hnangv deix aqv naaiv. Deix naaiv kuv nyei. Kuaix kaeqv jienv mingh. Dangh zouv daaih nyanc mangc gaax. Zouv daaih nyanc liuz mingh mi'aqv fai zouv daaih nyanc liuz yiem nyei. Zinh ndaangc yie nyanc nzunc, janx mbuox yie gorngv naaiv nyanc nyungc naaiv mienv, nyungc mienv naaiv nyanc kuv haic, ninh mbuo mbuox yie. O, im im nor kuv gau nor. Liuz yie gaeqv nyanc, yie gaeqv nzuonx daaih, yie daaih cei miev, yie daaih oix nyanc miev. Cau daaih liuz, nyanc i aax hnangv liuz daaih, daaih mongh lungh mi'aqv loh. Za'gau zuqc mingh wuov beqv nyei dorngx wuov, zuqc mingh wuov. Naaiv, zuqc mingh nyungc dorngx. Mingh lorz ninh mbuo, ninh mbuo janx-morz sa'faqv ndie tengx jaiv. Ih zanc naaiv nor daaih maiv haih nyanc liuz nor daaih zuqc mingh, maiv ndie jaiv wuov, zuqc mingh ndiev ndie-biauv. Laengz zingh. Jangx gorngv nyanc miev wuov nyanc zuqc naaic ninh mbuo heuc kuv haic nyungc miev, nyungc ndiangx-normh lunx, ndiangx mbuo dueiv lunx naaic nyanc kuv haic nor. Aeqv, naaic maaih i diuh, maaih diuh baeqc, maaih diuh yaangh. Aeqv, ninh mbuo gaeqv zuqc yaangh wuov diuh. Yaangh wuov diuh wuov ziang naaic laengc mienh, baeqc wuov diuh nor longx nyei. Ninh mbuo gaeqv zuqc daaih bun yie nyanc. Maiv hiuv nzuonx daaih, daaih cei oix nyanc nor, ziouc cau daaih nyanc loh, nyanc liuz daaih dangh hnangv mv longh mi'aqv loh. Nyorng jienv mingh wuom-bungh aqv. Mingh liuz wuom-bungh aqv, liuz daaih zuqc aengx bieqc ndie-biauv mi'aqv. Liuz baqv ndie jaiv liuz cingx daaih longx daaih. Liuz nyungc naaic, i nyungc naaic zuqc longx mangc nyei, mv longx mangc nor maiv hiuv duqv daaih. Ninh nyei dueiv naaic fih hnangv nzengc, nqoi biangh ganh nyungc. Mangc liuz daaih wuov, mv longx mangc nor daaih gaeqv daaih nyanc leiz laengc aqv. Hnangv nor laengz zingh oc. Nyanc miev la'haaix naaic yaac zuqc faix fim nyei, mangc gaax haaix nyungc nyanc duqv nor gaeqv, nyanc duqv nor duqv gaeqv. Hnangv nor laengz zingh. Yaac nyanc jienv diuc aqv nzunc. Mangc jienv naaiv oc, ken jienv loh. Yaac nyanc jienv. Maiv daaih daaih ziux. Naaiv, naaiv mbiauz sopv ni. Naaiv, duqv dauh daaih. Naaiv nyungc mienh heuc mbiauz sopv wuov nyungc. Jangx gorngv heuc baa nzei nor wuov dongh naaiv aqv. Baa nzei dongh naaiv aqv. Faix nyei naaiv. Hnangv nor. Mv hlo. Naaiv meih zorqv jiex guaih nqoi ziang naaic zorqv nduov wuov, jiex guaih nqoi ziang naaic zorqv nqaiv paaix guangc mingh ziang naaic zinh daaih. Nyanc faauv nyei kuv gau ziang naaic liemh mbungv nyanc nzengc loh. Deix naaiv liemh mbungv nyanc nzengc, maiv zengc loh. Ninh mingh ndamv wuom daaih dapv jienv. Ndamv wuom dapv jienv bungx jienv bun ninh nangh nyei. Io, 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 daic loh. Io, ndorpc njiec naaiv meih loh. Ndorpc njiec ndau nzengc. Ndorpc njiec baamh dongz. Baamh ndorm mangc gaax. O, mangc gaax naaiv. Guatc ga'ndiev ndau hlopv nzengc. Aa, io. Zorqv gaeng daaih hietv daaih. Naaiv nangh nzung. Naaiv nangh nzung hietv nangh nzung naaiv. Nangh nzung faix nyei, mv hlo. Diuv yaac faix, gorngv kuangx mv zuqc. Naaiv kuangx jienv ninh hnangv nor. Hietv jienv diuh mbiouh. Diuh mbiouh yiem ganh bung mi'aqv loh. Diuh mbiouh mv yiem ni ninh aqv. Lingh ndortv haaix ndau mienh maiv hiuv. Jangx zuoqc duqv norm daaih aengx dingx laaih norm mi'aqv. Mv buatc mi'aqv. Laengz zingh oc. Hmuangx lauh, mba'hnoi ndau kuotv mi'aqv loh. Maaih deix dien ungv-ungv huaav. Ndortv nzengc aqv. Mbatc gau duqv nduqc dauh hnangv. Yie nzuonx aqv. Yie mbuo mbenc ga'naaiv dapv ziangx loh. Dapv ziangx yie mbuo cuotv jauv nzuonx loh. Naaiv laengz zingh oc, baengh orn nyei jiex muonz. Njang hnoi mbuo daaih buangh oc. Laengz zingh.